Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Muslimin muslimat, tuan-tuan, puan-puan, jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah, kita memanjatkan dan merafakkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan limpah rahmat, nikmat dan karunia-Nya serta taufik dan hidayah-Nya, yang pada malam ini kita dapat dipertemukan sekali lagi untuk kita menyambung pengajian kita tentang penyakit rohani dan cara merawatnya di dalam Islam sampai bab apa? Muhasabah ke apa? Ada yang ingat? Bulan lepas. Ya? Bab apa tu? Tajuk apa? Itu subtajuk. Baik. Kalau tak silap lah, ya, muhasabah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, di dalam kehidupan kita, dewasa manusia dalam hidup, apabila kita banyak bermuhasabah diri dalam hidup. Dewasa bukan bermakna umurnya yang banyak. Dewasa bukan karena umurnya yang sudah lanjut. Tetapi dewasa yang dimaksud di sini adalah apabila kita mampu memuhasabah diri kita sepanjang hidup. Baik. Muhasabah dalam Islam, apa maknanya? Hisab itu maknanya mengira. Hisab itu maknanya menghitung. Mengira atau menghitung. Apa yang dikira, apa yang dihitung, mengira atau menghitung adalah, di sini katakan, tindakan yang teliti terhadap tingkah laku seseorang, khususnya diri kita, ya, untuk menjauhkan diri dari perkara yang menyebabkan murka Allah. Itu namanya muhasabah. Dalam hidup kita, tuan-tuan dan puan-puan, muhasabah ini hanya 3 hari saja. Tuan-tuan hidup, Allah suruh kita menjalani hidup yang tuan-puan perlu fikir dalam hidup hanya 3 hari. Lebih tak perlu difikir. Yang perlu tuan-puan fikir, yang tiap-tiap hari kita kena fikir 3 hari saja. Semalam, hari ini, besok, cukup. Tak payah bulan depan macam mana, tahun depan macam mana. Azam boleh, tetapi yang dimuhasabah kita 3 hari saja. Rumusnya ada 3. Ya, muhasabah kita ini 3 hari. Rumusnya muhasabah ada 3. Apabila hari ini sama dengan semalam, dan apabila esok sama dengan hari ini, rugi. Tuan-tuan jalan hidup Isnin sampai Jumaat macam tu aja. Pagi-pagi, balik petang, keluar sama, balik sama, tayar kereta pun lalu di jalan yang sama. Sebenarnya rugi kita. Apabila ia hanya matlamat pada duniawi saja. Jemaah tak datang, surau tak datang. Allah.
Apabila hari ini sama dengan semalam dan apabila besok akan sama seperti hari ini, itulah rugi. Yang kedua, apabila hari ini lebih teruk daripada semalam dan apabila besok akan lebih teruk daripada hari ini, celaka. Tuh gambarannya. Pasal apa? Pasal benda dipikir. Maknanya rancangan sudah ada. Dan yang terbaik, yang biasa kita dengar, apabila hari ini lebih baik daripada semalam dan apabila hari esok lebih baik daripada hari ini, beruntung. Itu saja. Tuan-tuan, puan-puan, muhasabah dalam hidup kita hanya 3 hari, lebih tak payah, kurang pun tak payah. Itu saja, terus saja. Sepanjang tuan-tuan puan hidup, yang perlu tuan-puan fikir hanya 3 hari. Itu namanya muhasabah. Mengira, menghitung, meneliti diri sendiri. Baik. Ya. Nah, itu definisi muhasabah. Nah, sekarang perkara yang perlu dimuhasabah. Anggota badan kita, dalam badan kita, benda yang perlu kita muhasabah ada 4. 4 perkara yang perlu kita muhasabah dalam hidup. Apa benda yang perlu kita muhasabah? Yang pertama, muhasabah lisan. Coba tuan-tuan, puan-puan cek sama-sama. Tak payahlah mungkin ya, yang lewat mungkin kita payah. Tadi pagi saja. Allah bagi mulut pada kita. Sejak tuan-tuan buka mata tadi pagi sampai ke malam ini, mulut yang Allah bagi pada tuan-tuan puan-puan dipergunakan untuk apa? Coba kita teliti. Oh, pukul 8 tadi pagi ini ngata orang. Contoh. Lepas zuhur tadi ini gosip pasal orang. Iya. Petang tadi ini marah orang. Oh, oke. Hari ini punya muhasabah agak teruk sikit. Kenapa? Itu lisan yang Allah bagi pada kita. 1. Yang kedua, perkara yang perlu kita muhasabah dalam hidup kita. Yang kedua, muhasabah perbuatan. Muhasabah amalan. Apa aktiviti yang tuan-tuan buat? Mungkin kalau tadi malam, yang semalam mungkin tuan-tuan tak ingat. Tadi pagi, apa amalan yang tuan-tuan buat antara positif negatif, agak-agak mana yang banyak? Itu muhasabah yang kedua. Muhasabah yang ketiga, muhasabah fikiran. Tuh. Yang tuan-tuan buat, fikiran yang tuan-puan buat sejak tadi pagi, pikir siapa? Adakah fikir benda-benda yang elok? Adakah fikir benda-benda yang maslahat? Adakah fikir benda-benda yang baik? Atau sebaliknya? Itu muhasabah yang ketiga. Dan muhasabah yang keempat, muhasabah hati sanubari. Muhasabah hati nurani. Tuh. Bagaimana ketenangan jiwa kita, bagaimana hati nurani kita, disitulah muhasabah dia. 4 perkara yang perlu tuan-tuan, puan-puan lakukan. Waktu muhasabah hanya 3. Benda yang perlu dimuhasabah ada 4. Sekarang dalam kehidupan kita, ya, nilai muhasabah yang dilakukan, muhasabah yang perlu kita lakukan dalam hidup, ada 5 muhasabah. Tadi muhasabah pada badan itu bendanya.
Tetapi muhasabah dalam kehidupan kita, kalau tuan-tuan nak jadi orang yang terbaik, maka perbanyakkan muhasabah kita dengan baik. Bagaimana muhasabah yang perlu kita lakukan dalam hidup kita? 5 muhasabah. Yang pertama, muhasabah iman kita. Tuh. Apa maknanya? Karena sudah menjadi sunatullah. Ya. Yang namanya iman manusia model kita. Ya. Dan memang sunatullah iman kita ni yazid wa yankus. Naik, turun, kadang tambah, kadang kurang, kadang pasang, kadang surut. Itu biasa. Yang perlu tuan-tuan buat, bagaimanakah iman kita pada hari ini, dan iman kita pada semalam, dan iman kita yang akan kita jalani. Kalau tuan-tuan ada rancangan, bagaimana iman kita besok pagi? Ya betul, benda yang akan datang hanya urusan Allah. Tetapi muhasabah dalam hidup hanya 3 hari saja. Gambarannya begitu. Baik, itu yang pertama, muhasabah akidah kita. Mari tuan-tuan. Pasal apa Nabi sebut di dalam satu riwayat hadis, akan datang kepada umat aku satu zaman nanti, yang mana iman umat akhir zaman sekelip mata. Yang disebutkan dalam hadis, yusbihu mu'minan wa yumsi kafiran. Yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Bisababi aradid dunya, ay bisababin minad dunya. Pagi beriman, petang kafir, petang beriman, besok pagi kafir. Kenapa? Karena urusan-urusan dunia. Syukur tuan-tuan, puan-puan, dalam kondisi seperti sekarang, iman kita ni masih boleh stabil lagi. Boleh bayanglah saudara-saudara kita yang di luar sana, yang mungkin iman tak boleh stabil. Itu yang jelas. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, muhasabah yang perlu kita lakukan dalam hidup kita. Yang kedua adalah muhasabah akhlak dan perangai kita. Itu pasal Sayyidina Umar nak muhasabah akhlak. Beliau selalu bertanya kepada para sahabatnya untuk menunjukkan kelemahan dan kekurangan dirinya. Dan jika ada sahabat yang memberitahukan akan kelemahan dirinya yang objektif sifatnya, Umar bin Khattab sanggup bersedekah. Kenapa? Memberi gambaran, dia inilah orang yang boleh menyelamatkan dirinya daripada azab api neraka. Tuh, tuan-tuan. Ya. Gambarannya macam tu. Ya. Apa dia? Muhasabah yang kedua adalah muhasabah yang berkait dengan akhlak perangai kita. Ya, itu pasal. Tuan-tuan, kalau tahu muhasabah kita ini mudah saja. Tanyakan orang yang ada di sekeliling kita, yang agak-agaknya, yang rasa-rasanya mereka boleh objektif menilai akhlak dan pribadi kita. Disitulah kita, disitulah siapa kita. Tidak jadi masalah. Ya, muhasabah akhlak. Contoh, mungkin kita tanyalah anak-anak dengan istri. Natijahnya istri cakap, abang ni pemarah. Anak pun cakap sama, mana confirm kita punya akhlak mungkin pemarahnya belum hilang. Muhasabah, kenapa anak istri aku kata aku ni pemarah? Jangan salahkan mereka, tapi itu yang perlu kita muhasabah. Kenapa aku begini di mata mereka? Contoh. Iya. Atau mungkin tuan-tuan nak luaskan sikit. Kawan-kawan rapat, tak pernah minta penilaian, tidak jadi masalah. Ya, tuh. Itu yang kedua. Muhasabah yang ketiga, perkara yang perlu kita muhasabah dalam hidup kita. Perkara yang ketiga adalah muhasabah ibadah. Tuh.
Sebut muhasabah ibadah berulang-ulang, Anda sebut. Kita, ya, ibadah yang diperintahkan Allah kepada kita, yang rutin sifatnya hanya satu je. Coba tuan-tuan kita renung sama-sama. Agak-agak muhasabah ibadah kita ni, sudahkah kita standard? Sudahkah kita jaga? Contoh. Nih, Zuhur, Asar, Maghrib. Oke, Maghrib kita sudah tahu tadi. Muhasabah ibadah, tuan-tuan cek. Subuh tadi, tuan-tuan subuh boleh jemaah kata. Allah, hari ini subuhnya telajak. Kenapa? Tidur lambat. Oke, tahu subuh tadi muhasabahnya fil. Besok kalau boleh nih janganlah. Tuh, naik lagi Zuhur. Tuh, tuan-tuan muhasabah balik. Zuhur tadi macam mana? Jawab lagi, Allah, Zuhur tadi sibuk meeting, jadi zuhurnya pun lambat lagi. Iya. Tuh. Maka muhasabah jawaban kedua sama. Asar. Allah, kerja tak siap lagi. Bos pula kena siapkan awal. Terpaksalah 5:30 barulah siap. Jadi asarnya pun telajak lagi. 3. Maghrib, contohlah, bukan tuan-tuan kan, orang lain contohnya. Alah, maghrib baru balik kerja, peluh lagi, keringat pun tak kering lagi, baru sampai rumah. Paksalah kena keringkan dulu punya peluh. Nak masjid, nak pergi ke surau pun baju pula tak selesa. Jadi terpaksalah pukul 8 barulah sembahyang. Begitulah namanya muhasabah ibadah. Banyak benda yang kita perlu muhasabah. Dan muhasabah yang ketiga, muhasabah ibadah. Yang keempat, muhasabah yang keempat adalah muhasabah ilmu. Tuan-tuan, umur makin tambah, rugi kalau ilmu tidak bertambah. Ya. Apa muhasabahnya? Renung balik. Sehari ini duduk dengan ilmu, duduk di majlis ilmu hanya 1 jam saja, padahal banyak masa yang terbuang. Bermakna apabila kita sebut muhasabah ini, kita tahu, oh, inilah kelemahan kita. Muhasabah ilmu pengetahuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, ya, itu yang keempat. Dan yang kelima, muhasabah yang perlu kita lakukan di dalam kehidupan. Yang kelima adalah muhasabah amalan soleh. Apa aktiviti positif yang tuan-tuan buat di luar 4 muhasabah dalam hidup kita? Disinilah, tuan-tuan, kalau kita faham muhasabah, maka itulah natijah yang Allah akan bagikan pada kita jika muhasabah ini dapat kita lakukan dalam kehidupan kita. Karena ingat, hidup tuan-tuan 24 jam, muhasabahnya hanya 5 saja. 5 bentuk muhasabah. Tadi dalam badan kita muhasabahnya 4. Dalam hidup muhasabahnya 5. Yang pertama muhasabah akidah. Coba tuan-tuan cek. Betul, tak boleh dinafi, iman memang naik dan turun. Betul, tak salah. Yang kedua, muhasabah akhlak dan perangai kita. Bagaimana sikap perangai kita, bagaimana akhlak perilaku kita. Adakah ia positif? Muhasabah yang kedua. Kemudian muhasabah yang ketiga, muhasabah ibadah kita. Coba cek.
Dan sebut dengan tuan-tuan, yang rutin cuma satu tak kan tak boleh muhasabah. Iya. 3. Yang keempat, muhasabah ilmu pengetahuan. Dalam kurung ilmu agama. Coba muhasabah tuh. Iya. Terus syukur tuan-tuan. Tuan-tuan muhasabah sudah dapat. Tinggal satu aja, istiqomah. Muhasabahnya sudah 6 nih. Yang ke depan tuh belum. Kenapa? Istiqomah. Perlu ada continuity. Perlu ada berterusan. Itu muhasabah kita. Iya. Dan yang kelima, muhasabah amalan-amalan soleh dalam hidup kita. Baik, ya. Gambarannya macam itu. Nah, sekarang ya. 7 anggota badan yang wajib dimuhasabah. Dalam badan kita ada 7 anggota yang perlu kita muhasabah. Ya, baik. Apa yang perlu kita muhasabah? Yang pertama, muhasabah mata kita. Ini apa yang disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali. Dalam badan kita, anggota badan kita yang perlu kita muhasabah ada 7. Yang pertama, muhasabah mata. Allah gunakan mata pada kita. Allah berikan nikmat mata kepada kita yang dipergunakan tiap-tiap hari, yang tak perlu berbayar wala 1 sen. Dipergunakan untuk apa mata yang dianugerahkan Allah kepada kita? Tuh, ya. Maka muhasabah mata, gunakan mata kita untuk perkara-perkara yang berpahala. Tuh. Apa mata yang berpahala? Mata yang berpahala apabila Allah bagi mata pada kita, digunakan mata pada 7 perkara. Tuh. 7 muhasabah mata yang berpahala. Yang pertama ya, pandang Al-Quran. Mata akan berpahala kalau kita memandang kalam Allah. Yang kedua, ya, mata yang berpahala. Yang kedua, pandang pasangan hidup. Tuan-tuan balik ke rumah, tengok istri terus sendawa. Sendawa. Aduh, Ustaz cakap betul ya. Sejuk hati abang. Nampak? Ini tengok muka istri aja lapo manyang, tengok muka mamak lagi kenyang Ustaz. Insyaallah. Itu yang duk lepas sampai 3-4 jam tu. Itu pandangan berpahala. Pandang pasangan kita. Yang ketiga, pandangan mata yang berpahala. Yang ketiga adalah pandang orang tua. Iya, tu asal beruntunglah, syukurlah kalau tuan-tuan ada orang tua, ziarahi mereka. Pandang puas-puas selagi mereka masih ada di dunia. Iya. Kadang-kadang kalau sebut macam ni, hati kadang-kadang terasa tuan-tuan. Sebab ya mungkin takdir Allah. Anak dalam hidup tak lama pandang wajah orang tua. Sampai kedua orang tua anak kembali ke rahmatullah. Dua-duanya sekali. Sebab anak ingat, anak keluar rumah sejak sekolah rendah. Anak tak ada campur dengan orang tua. Sejak anak umur 13 tahun, anak sudah menarik diri dari keluarga karena sebab belajar ke pondok. Sampailah anda di Malaysia. Ya. Sekarang anak di Malaysia anak dah 17 tahun. So maknanya ya, 12 tahun
13 tahun, 13 tahun. Ya. Abah sudah meninggalkan dunia. Tuh. Emak 11 tahun. Belum sempat, orang kata ini belum sempat berkhidmat. Belum sempat nak puas pandang wajah orang tua. Tapi mungkin Allah lebih sayang dulu. Tak boleh buat apa. Itu pasal muhasabah mata. Apabila kita mata yang Allah beri pada kita, gunakan mata kita ini untuk memandang pandangan yang berpahala. Pandangan yang berpahala, pandangan yang bagaimana? Tuh. Iya. Pandang gambar lain, tuan-tuan. Pandang wajah lain. Yang keempat, muhasabah mata agar ia dapat pahala. Pandangan yang keempat, apabila kita diberi mata memandang apa? Anak-anak kita. Iya. Itu pasal kalau tuan-tuan dapat tazkirah yang anak antar tiap-tiap pagi itu. Dalam Islam, anak ini kedudukannya 4. Bulan yang lalu lah rasa-rasa. 4 kedudukan anak dalam Islam. Anak ini sebagai perhiasan hidup. Anak sebagai ujian hidup. Yang ketiga, anak sebagai musuh dalam hidup. Dan keempat, anak sebagai cahaya mata dalam hidup. Anak dalam Islam, dalam Quran nih, anak nih, kedudukan anak nih 4. Anak sebagai perhiasan hidup. Artinya apa? Apa mana anak sebagai perhiasan hidup? Anak sebagai perhiasan hidup maknanya sesebuah rumah tangga tidak akan sempurna tanpa kehadiran anak. Kaya macam mana pun, kalau tak ada anak, hampa kita hidup. Tanyalah orang yang dah lama berkeluarga tak dapat anak, mendambakan, menginginkan. Tuh. Ketika anak lahir, tuh, anak sebagai pandangan hidup. Anak semua jadi orang, seronok kita pandang tuh. Satu lawyer, satu engineer, satu businessman. Pandangnya raw saya anak. Hanya takat pandangan hidup. Itu yang pertama. Tak jadi masalah, syukuri. Tapi tak ada apa-apa benda yang lebih. Kenapa hanya takat pandang aja? Anak sebagai pandangan hidup. Ya. Yang kedua, anak sebagai fitnah hidup. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Anak-anak kamu, harta kamu akan mendatangkan fitnah pada kamu. Iya. Berapa ramai karena sebab anak ibadahnya tonggang langgang. Berapa ramai karena sebab anak ya sanggup buat jahat. Kenapa? Anak. Berapa ramai sanggup menipu sebab apa? Anak. Berapa ramai orang sanggup zalim? Anak. Fitnah itu anak. Yang paling bahaya, anak sebagai musuh dalam hidup. Tuh. Pandangan hidup, fitnah hidup, musuh hidup. Iya. Berapa ramai orang tua yang sakit hati sebab anak. Berapa ramai orang yang pening kepala sebab anak. Berapa ramai orang tua yang sanggup bergaduh dengan anak. Kenapa? Musuh hidup. Dan yang kita harapkan, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Anak sebagai cahaya mata. Dalam Islam, tuan-tuan kena paham. Orang Melayu sebut cahaya mata itu lahir. Tak. Tolong perbetulkan persepsi yang salah. Kan kita kan, dah berapa cahaya mata?
Sebenarnya cahaya mata itu bukan baby. Baby itu pandangan mata, tuan. Iya. Tuan-tuan ada anak kecil kan seronok, itu hanya bukan itu pandangan mata, belum cahaya mata. Cahaya mata mana ya Pak? Apabila anak-anak kita, zuriat keturunan kita ikut lagu agama, ikut perintah Allah dan Rasulnya tanpa harus disuruh, tanpa harus diperintah, itulah namanya anak sebagai cahaya mata. Boleh nampak tak tuan-tuan? Kita sebut cahaya mata ni baby lagi kan? Bukan tu. Yang tuan-tuan tengok baby seronok balik cepat, itu baru pandangan mata. Iya, pandangan hidup. Iya, belum cahaya mata lagi. Tuh. Kalau tuan-tuan nak dalilnya, ya, konsep anak nih, ya, anak dalam Islam, ya, sebagai apa keterangan dari apa yang kita bincangkan, ya, anak dalam Islam yang pertama tadi, anak sebagai cahaya hidup, sebagai perhiasan hidup, ya. Apa dia? Dalam surah Al-Kahfi ayat 46. Tonton dicek Al-Kahfi 46. Al-malu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus solihatun khairun 'inda rabbik thawaban wa khairun amala. Tuh. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya. Harta benda dan anak keturunan adalah perhiasan dunia, kesenangan dunia. Tuh, iya. Orang tak ada anak akan rasa bahagia kalau ada anak. Tuan-tuan anak berhasil, anak berjaya, tuan-tuan turut bangga. Itu namanya perhiasan hidup. Bab anak tak sembahyang ke, anak jahat ke, janji berjaya. Ada orang macam tu. Ketika orang lain tegur, jangan tegur orang lain, tegur sendiri dulu aja. Benar tuan-tuan, anak sebut macam tu. Kenapa? Karena orang tua memandang anak hanya sebagai perhiasan hidup. Kena ingat tu. Oke lagi lah, yang pertama. Jangan yang kedua, anak sebagai ujian hidup. Disebut dalam Al-Quran dalam surah Al-Anfal ayat 28. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa anna Allah indahu ajrun azim. Al-Anfal 28. Wa'lamu, dan ketahuilah, annama amwalukum wa auladukum fitnah. Apabila anak-anak kita dan harta benda kita, harta benda dan anak-anak kita akan mendatangkan fitnah kepada kita. Tuh. Mana apa? Kalau tuan-tuan anak sudah memeningkan kepala kita, itu mananya anak itu jadi fitnah. Apabila anak sudah menjauhkan kita dengan Allah, itu mananya anak itu jadi fitnah. Berapa ramai saudara kita? Tidak salah Ustadz, kita kan kerjakan ibadah juga. Oh, iyalah kalau ibadah, kerja ibadah, tinggal ibadah, buat apa kita nak kerja kan? Tuh. Iya. Kena ingat tuh. Dan yang paling teruk anak dalam Islam nih, yang ketiga, anak sebagai musuh dalam hidup. Iya. Tuh. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Dalam At-Taghabun 14. Dalam surah At-Taghabun ayat 14, anak itu jadi musuh kepada kita. Ya mungkin faktornya banyak. Mungkin karena didikan kita. Tuh. Itu yang ketiga. Dan yang keempat, anak sebagai cahaya mata dalam hidup. Anak yang dapat menyejukkan hati
bagi kedua orang tua. Tuh. Tadi di dalam surah Al-Furqan ayat 74. Dalam surah Al-Furqan ayat 74 itu doa yang biasa kita baca. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun. Kan? Qurrata a'yun yang menyejukkan pandangan mata. Apa anak sebagai cahaya mata? Bukan anak kecil. Kita orang Melayu sebut cahaya mata ini anak kecil kan? Atau mungkin jumlah anak. Dah dapat berapa cahaya mata? 3. Tapi anaknya peningkan kepala, fitnah tuh. Iya. Kena ingat tuh tuan. Anda bukan menyalahkan persepsi masyarakat, tapi perbetulkan ini Quran. Tuh. Jadi anak sebagai cahaya mata apabila anak ini menyejukkan hati orang tua, mentaati perintah Allah tanpa harus disuruh elok perangai, itulah anak namanya cahaya mata bagi kedua orang tua. Iya. Akan bernilai hidup tuan-tuan, puan-puan, kalau anak-anak kita menjadi cahaya mata pada kita. Bukan anak-anak hanya pada perhiasan hidup diri kita, bukan. Iya. Biar anak tak berjaya tak mengapa. Biarkan anak tidak hebat tak apa. Yang penting anak jadi cahaya mata bagi kita. Itu yang pentingnya. Kena ingat tuan-tuan. Tuh. Itu yang ketiga. Yang keempat. Mata yang berpahala ada berapa tadi? 8. Ya. Yang keempat tadi pandang anak. Yang kelima. Yang kelima ke? Yang kelima. Pandangan mata yang berpahala sebagai muhasabah dalam hidup kita, kata Imam Al-Ghazali, muhasabah mata. Biarlah mata yang Allah bagi pada kita mata yang dapat pahala. Dengan apa? Dengan muhasabah. Yang kelima, pandang guru, pandang ustaz, pandang orang alim. Pahala tuan-tuan. Iya. Gambarnya. Tuh, 5. Tuh satu tuan, selalulah duduk dengan orang-orang alim, selalulah duduk dengan para ustaz. Kurang-kurang kalau tak dapat ilmunya, dapat pandang wajahnya pun satu pahala tuan-tuan. Kena ingat tuh. Kita pandang artis saja demam kita tuan-tuan. Allah. Iya. Tuh. Ustaz, hiburan Ustaz, dipersilahkan. Jangan berlebih sudahlah. Begitu. Yang kelima. Pandangan yang berpahala adalah pandang orang-orang alim. Iya, tuh. Yang keenam. Yang keenam. Pandangan berpahala yang keenam adalah pandang ilmu pengetahuan. Tuan-tuan baca buku benda-benda yang ada nilai tambahan ilmu, itulah pandangan yang berpahala. Ini sekali pandang WhatsApp, manjang, aduh. Sejam sehari tuan-tuan, berapa jam tuan-tuan umur dihabiskan nak pandang WhatsApp ni tuan-tuan? Iya. Anak kalau nak layan nak punya WhatsApp tuan-tuan, anak ada 87 grup. Dalam sehari anak ada 6 ke 7 ribu SMS anak dapat. Tak boleh kejar tuan-tuan. Lillahi ta'ala nak cakap. Pagi anak buat tazkirah, send, dah berhenti tuan-tuan. Takat tu aja. Ya. Cari dalam masa luang tu pun scroll aja. Ngerung. Ya. Kalau dibuka memang habis masa terbuang. Buat benda ni saya tuan-tuan. Ya betul. Tu aja. Tuh. Gambarnya apa? Iya. Silakan. Tuan-tuan pandang buku, pandang ilmu, pandang apa benda yang ada nilai-nilai keilmuan. Pandangan kita adalah pandangan yang berpahala. Yang keenam. Yang ketujuh. Pandangan yang berpahala dalam Islam sebagai bentuk muhasabah mata. Kata Imam Al-Ghazali, pandangan ketujuh adalah pandang alam.
Ya. Tuh, pandang alam. Ya. Tuh. Qul siru fil ard. Katakan Muhammad, berjalanlah kamu di atas muka bumi Allah. Allah suruh kita ini berjalan. Apa tujuannya? Untuk muhasabah. Tuh. Tuan-tuan pergi tengok. Yalah, anak baru balik semalam. Bawa rombongan. Apa yang dapat yang tengok? Ya Allah. Ada yang terpikir tuan-tuan. Ya, anak pergi ziarah Wali Songo tuh. Ada satu makam lu atas gunung tuan-tuan. Kita kadang terpikir, ya Allah, kita yang macam ni pun nak naik gunung, naik motor pun dah. Rasa macam mana orang zaman dulu dengan teknologi yang zaman tu lah 600 tahun yang lalu tuan-tuan. Boleh berdakwah sampai ke gunung, kira hebat lah tuan-tuan. Iya. Mana apa kita ni apa nak tak ada apa tuan-tuan. Kita menyampaikan ilmu ni, ya Allah, dengan teknologi yang begitu canggih, dengan fasiliti yang begitu mudah. Kalau tuan-tuan tak mampu berdakwah dengan ilmu yang kita ada, alangkah ruginya berbanding orang zaman dulu. Itu saja. Iya. Kita nak menyampaikan dakwah sekarang dengan teknologi yang ada senang tuan-tuan. Iya. Gambarannya macam tu. Tuh. Mata kita dapat pahala dengan muhasabah kita apabila kita memandang alam ciptaan Allah. Dan yang ke-8, kata Imam Al-Ghazali, apabila mata kita dapat muhasabah mata, bentuk yang ke-8 apabila kita memandang nikmat Allah. Iya. Tuh. Kalau tuan-tuan pandang rasanya hati itu tenang, pahala tu mata. Tapi ingat, bukan pada benda yang maksiat. Saya tengok ni senang Ustaz, seronok Ustaz, tapi benda maksiat bukan pahala, bala itu namanya. Iya. Itu muhasabah yang habis tadi. Yang berapa tadi? Yang pertama. Betul? Yang kedua. Muhasabah ada 7 muhasabah tadi. Yang kedua, muhasabah telinga. Pendengaran kita. Yang pertama, muhasabah mata. Muhasabah mata tadi isinya ada 8. Yang kedua, muhasabah telinga kita. Tuan-tuan, Allah beri kita telinga. Tuh, fungsi telinga semua orang tahu adalah mendengar. Bagaimana kita nak muhasabah dengan telinga kita? Dari 7 muhasabah yang digambarkan dalam Islam, muhasabah telinga bentuknya ada 5. 5 bentuk muhasabah telinga kita. Yang pertama, nasihat. Telinga tuan-tuan akan dapat muhasabah yang positif kalau telinga yang tuan-tuan anugerahkan, yang Allah anugerahkan kepada tuan-tuan, banyak mendengar nasihat. 1. Yang kedua, bentuk muhasabah telinga yang kedua, zikrullah. Tuh. Ya. Bentuk yang kedua, muhasabah telinga, apabila pendengaran kita banyak mendengarkan zikrullah. 2. Kemudian yang ketiga, muhasabah telinga kita, ya. Yang ketiga adalah kalimatut thayyibah. Tuh, bacaan-bacaan yang baik. Ucapan-ucapan yang baik. Ya. Tuh. Ya. Yang ketiga. Ya. Kemudian yang keempat, muhasabah telinga kita. Yang keempat, qiraatul Quran, alunan-alunan Al-Quran. Itu asal tuan-tuan, kalau tuan-tuan dalam kereta apa salahnya lah. Kalau kereta tu ada tape ke, ada CD ke, apa salahnya. Ini era rentak musik terkini. Oh, tuh tuan-tuan. Allah.
Kurang-kurang ikim tu boleh tahan kira lah lagi. Contoh. Ini kadang-kadang ya Allah, macam mana lah telinga kita yang dapat muhasabah. Ya. Bentuk yang keempat. Dan muhasabah bentuk yang kelima. Ya. Bentuk yang kelima, muhasabah ya adalah dalam bahasa yang lain ni, ya, bentuknya adalah apa dalam bahasa yang lain ni? Ucapan atau perkataan yang membawa nilai kebaikan. Cakap elo-elo, qaulun ma'ruf dalam bahasa Arabnya. Iya. Ini kita dengar pun marah lah, dengar orang maki amun lah, apa semua Allah. Mungkin di setan tapi kalimat tu elo aja. Telinga ni sedap. Itulah muhasabah telinga. 5 bentuk. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga. Bentuk muhasabah ya. Yang ketiga adalah muhasabah lisan kita. Muhasabah mulut kita. Ya. Sebenarnya telinga dengan mulut itu sama, cuma kalau telinga itu kita dengar, kalau mulut kita cakap. Bezanya macam itulah. So muhasabah telinga dengan mulut itu sama. Kalau telinga kita dengar orang cakap, tapi kalau muhasabah lisan kita yang bercakap. Isinya 5, itulah isinya tadi. Kalau tuan-tuan muhasabah telinga, dengarlah, cakaplah, ucapkanlah, bercakaplah dengan 5 muhasabah tadi. Insya-Allah lisan kita akan menjadi nilai yang baik adanya. Tuh. Ya. Itu pasal bentuknya kalau kita sebut ya tentang amar ma'ruf nahi mungkar dalam bentuk lisan nih, karena disebut. Ya. Kalau kita boleh nasihati orang. Tuh. Lisan bentuk yang pertama. Sampai tak boleh, diam itu lebih baik. Gambarannya macam tu. Kenapa? Karena kita nak muhasabah lisan kita. Yang ketiga. Yang keempat. Muhasabah yang keempat adalah muhasabah perut kita. Kenapa perut perlu dimuhasabah? Ya. Innal ma'iddah ra'isu kullida. Bahwasanya perut itu adalah pokok pangkalnya segala macam perbuatan negatif. Orang jahat karena perut. Orang lapar sebabnya perut. Kekenyangan pun karena sebab perut. Perut ini semua. Maknanya penyakit zahir, penyakit batin, penyakit jasmani, penyakit rohani, mungkin perut lah jadi punca. Kenapa Nabi sebut macam tu? Iya. Itu pasal perut kita bendanya apa? Mesti makanan. Maka dalam hal ini perut yang dianugerahkan Allah kepada kita, apa kita guna? Yang pertama, menggunakan perut yang pertama ya dengan berlapar. Apa salahnya? Dan tidak ada salahnya. Perut yang dianugerahkan oleh Allah, coba kita gunakan perut kita nih untuk berlapar seminggu 2 kali. Tuh. Kenapa nak muhasabah perut? Tuh. Ya. Yang kedua, ya. Muhasabah perut bentuk yang kedua kata Imam Al-Ghazali dengan mengurangkan makan. Tadi berlapar. Tuan-tuan tak boleh lapar. Tak boleh Ustaz. Kalau lapar gastrik Ustaz. Okey lah kalau tuan-tuan tak boleh lapar. Maka yang kedua, kurangkan makan. Itu pasal prinsip makan dalam Islam. Kulu idza taju'u waqifu qabla an tashba'u. Makanlah kamu ketika lapar dan berhentilah sebelum kenyang. Undang-undang makan macam tu. Makanlah kamu ketika mana lapar dan berhentilah kamu sebelum kenyang.
Tapi pada hakikatnya kita ni Allah terbalik. Undang-undangnya makanlah kamu ketika lapar dan berhentilah. Kita pula terbalik. Iya. Tuh. Itu pasal perut kita, kalau sudut muhasabah perut, Nabi mengagihkan dalam hadisnya, mengagihkan perut kita ini dibagi 3. Sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, sepertiga untuk nafas. Perut kita ini tuan-tuan, bagi 3 ya. Sepertiga kita, perut kita ini untuk makanan kita. Sepertiga perut kita untuk minuman kita. Sepertiga ketiga untuk bernafasnya kita. Itu pasal tuan-tuan, kenapa kita nih kalau tengah makan sendawa hukumnya makruh tahrim. Sebenarnya sendawa nih secara psikologinya dalam hadis Nabi, sendawa ini adalah gabungan 4 panca indera. Kalau tuan-tuan makan, mananya ada 4 panca indera yang saling bekerja sama, nak bagi tahu. Apa dia? Perut. Perut itu sudah kenyang. Dia akan cari jalan, cari ruang yang kosong. Ada dia naik ke atas, keluar sini. Mananya perut keluar melalui mulut. Bunyinya macam itu. Contoh. Mulut hanya cakap telinga dengar top. Telinga dengar ke tak? Tadi aku bunyi telinga jawab, iya aku dengar. Tolong telinga bagi tahu dengan otak, kan dekat saja. Bagi tahu dengan otak tolong bagi tahu yang mana perut itu sudah kenyang. Otak kata iya. Otak arahkan pada tangan, tangan berhenti. Tadi aku diarahkan oleh telinga, telinga dari mulut, mulut dari perut, bagi tahu yang kamu suruh berhenti, perut sudah kenyang. Maknanya keputusan akhir ada di sini. Kalau tangannya kontrolnya nafsu, tangan takkan ikut arahan otak. Tapi kalau tangannya ikut arahan hati, tangan berhenti. Iya, sudah kenyang, berhentilah. Mana yang menang? Kalau tangannya ikut nafsu, ambil lagi. Kalau udah diambil, mulut tak boleh berhenti. Datang saja ngap. Mulut pun nganga lagi, ngap lagi. Lagi. Mulut cakap engkau tak ngerti bahasa ke? Aku ni just bagi tahu aja, kalau engkau datang aku mesti nganga punya. Kena ingat tu tuan, tak ini betul. Ya, kalau tuan-tuan sendawa, maknanya hukum makan tuan-tuan makruh. Kenapa? Satu benda yang kecil yang 5 hukum dalam fiqh semua ada, hanya makan tuan-tuan. Makan nih 5 hukum semua kumpul. 5 hukum makan. Nomor lain tuan-tuan. Yang pertama, hukum makan adalah harus. Hukum asal makan adalah harus. Kenyang tidak, lapar tidak, makan tuan-puan adalah harus. Tuh. Yang kedua, lapar, hukum makannya adalah sunnah. Puasa, maaf, anda bukan sebut. Anda kadang-kadang kalau hari Kamis, anda datang lambat. Pasal apa? Anda nak buka puasa dulu. Anda tahu, anda datang awal. Tapi buka puasa tak apalah, buka dululah. Mungkin lambatlah 1 rakaat, 2 rakaat. Pasal apa? Nak buka dulu. Kenapa? Hukum makan adalah sunnah. Ustaz, buat yang sunnah dengan wajib? Tak. Dalam bab ini boleh melambatkan solat dikarenakan nak buka puasa daripada pikiran tak tenang. Tuh. Bolehlah buka terus makan, lepas tu sambung balik. Memang tak kerja tuan-tuan. Iya. Bagi tak apalah. Habiskan dulu baru solat. Tuh. Kelaparan hukumnya wajib. Tuan-tuan makanan tak ada, sesat tengah hutan. Tuan-tuan sesat 2 orang, 1 sudah mati. Tak ada makanan. Makanlah tu kawan tu tuan-tuan. Nah itu kawan makan kawan wajib tuan-tuan. Iya. Dalam isu beginilah, isu yang lain tak boleh tuan-tuan, haram. Kenapa? Tak ada makanan. Kalau kita tak makan, kita mati.
mati, maka wajib kita makan tuh kawan. Ya, apa yang Tuhan boleh makan, makanlah. Waktu itu tidak ada hukum dalam bab makan. Kenapa? Karena kita makan sudah makan yang wajib. 3. Yang keempat, kenyang, hukumnya makruh. Itu macam tadi dah. Tuan-tuan makan keluar, itu makruh, tuan-tuan. Kekenyangan haram. Tuh. Itu yang sampai perut keras, lipat pun tak boleh. Iya. Tuh. Kita kalau bulan puasa, tuan-tuan, puasanya wajib, tapi makannya makruh dan haram, tuan-tuan. Jadi impas. Itu pasal kenapa kadang-kadang puasa tidak membawa efek. Kenapa? Karena tuan-tuan melaksanakan puasa, tapi ketika makan padam semua itu puasa, tuan-tuan. Kena ingat tuh. Iya, gambarannya. Di sini gambaran yang ada. Dalam bab makan itulah hukumnya. Satu-satunya benda yang kecil, tetapi hukum semua ada, makan ada semua. Semua ada. Terus dia akan berubah ikut pada keadaan semasa. Tuh gambarannya. Baik. Dan kalau sebut makan apa sebut tempat yang lain, undang-undang makan ada 58 adab dalam makan. Betul. Ada pada bincang. Tuh, sebelum makan ada 11. Ketika makan ada 34, selepas makan ada 13. Boleh sebut satu-satu, tuan-tuan. Itulah makan. Nah, menggambarkan pada kita muhasabah perut kita, tuan-tuan. Iya, mari tuan-tuan, mari. Coba kita muhasabah. Kita ini istimewa, tuan-tuan. Rezeki Allah bagi kita nih, laparnya orang kita nih, taklah lapar sampai kelaparan. Iya, gambarannya macam tu. Pas apa? Ingatlah kita 2-3 minggu yang lalu khutbah Jumat. Masyarakat Malaysia membuang makanan dalam sehari 0,5 kilo, tuan-tuan. 0,5 kilo tu. Saya tahu lah angka tu dari mana dapat, tapi anak baca khutbah itulah bunyinya. Maknanya apa? Mewah kita ni, tuan-tuan. Itu pasal ibu-ibu bagi tahu isteri kita, tolonglah. Benda kalau layak makan, makanlah. Tak makan bagi orang lain yang boleh dimakan lagi. Tapi nak tong sampah juga kita. Itu pasal prinsip asas makan sebagai muhasabah perut. Kita makan ni, tujuan kita makan apa? Ada 5 tujuan. 5 tujuan makan. Nomor yang lain lagi, tuan-tuan. Yang pertama, makan untuk hidup. Iya. Yang kedua, makan untuk sehat. Yang ketiga, makan untuk kuat. Yang ketiga, yang keempat, makan untuk ibadat. Dan yang kelima, makan untuk selamat. Mari kita bincang. Muhasabah perut yang keempat, makan. Tuan-tuan, Allah suruh kita makan. Untuk apa sih Allah suruh kita makan? Sehari 2-3 kali, 4-5-6 kali kadang-kadang. Allah suruh kita makan. Tujuan diperintahkannya kita makan 5 tujuan. Yang pertama, makan untuk hidup. Jangan dibalik. Makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Kita ni ya Allah, mulut tak berhenti-berhenti, tuan-tuan. Tuh, memanglah makan tak banyak, tapi dia punya berterus saja, tuan-tuan. Ya Allah. Iya. Tuh, satu. Kalau sudah hidup, maka yang kedua, makan untuk sehat. Tuh, kulu min thayyibati ma razaqnakum. Makanlah kamu dari benda-benda yang baik. Mana thayyibat? Benda-benda yang menyehatkan. Makan kita nih untuk sehat. Kalau makan datang sakit, jangan dimakan. Iya. Tuh. Tadilah makanan, keminuman, ke apa-apa benda kalau masuk dalam badan nih mendatangkan sakit, itu makan hukumnya haram. Karena tujuan makanan kedua tidak dapat kita capai. Makan untuk
sehat. Kalau badan sudah sehat, maka tujuan makan yang ketiga, makan untuk kuat. Kalau badan sehat kan tenaga kuat, bolehlah buat kerja ini, bolehlah buat kerja itu, bolehlah buat projek ini, buatlah projek itu. Kenapa? Dengan semua makan sehat badan, jadi ada kekuatan dalam badan kita. Tuh tujuan kita. Tapi kalau makan cukup, badan sehat, terperap aja, silap tuh makan kita nih tuan-tuan. Malas, badan sehat tuan. Ya lah Ustaz, dah pension Ustaz, apa lagi Ustaz? Bukan kita pasal pension. Gunakan badan yang sehat dengan sebab makan kita adalah benda-benda yang kita boleh buat. Itulah tujuan makan. 3. Yang keempat, makan untuk ibadah. Dengan sebab badan sehat, tenaganya kuat, ke masjid sampai, berjamaah boleh, mengaji duduk, iya, tolong orang sanggup, tuh makan untuk mentaati Allah, untuk ibadah kepada Allah. Kalau sudah yang keempat kita buat, maka ending Allah perintahkan kita makan untuk keselamatan. Dengan sebab makan, ini surga, ini neraka, ini halal, ini haram, Allah akan nampakkan pada kita. Efek makanan bukan habis dunia, sampai akhirat akan jumpa balik tuh makanan, tuan-tuan. Ingat, siapa kata makan hanya habis dunia, habis-habis? Tak. Man akala haraman fannaru aula bih. Siapa yang memakan makanan yang haram, neraka adalah tempatnya. Makanan ini sedapnya di 2 tempat aja. Lidah, tenggorokan, sudah masuk ke bawah sama. Tuan-tuan makan sedap makan itu di mana? Nih. Ke perut, sama, keluar, sama, tuan-tuan. Ini ayam 3 rasa nih, ayam 3 rasa sama, tuan-tuan. Nah, nih sate kajang nih, sama, tuan-tuan. Iya. So, apa sih benda yang hanya menyedapkan lidah, menyedapkan tenggorokan, tapi tuan-tuan sanggup buat benda-benda yang haram dalam hidup, nak muhasabah perut kita? Itulah gambarannya. Tapi manusia, itu muhasabah yang keempat. Yang kelima, ya, muhasabah yang kelima, ya, muhasabah bentuk yang kelima adalah muhasabah tangan kita. Tuan-tuan, tangan yang dianugerahkan Allah kepada kita, diguna untuk apa sih tangan itu? Iya, banyak tangan. Dan ingat tuan-tuan, yang akan bergerak nanti di akhirat, yang akan dipersaksikan Allah nanti di akhirat, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Pada hari akhirat nanti, mulut-mulut kita semua akan kunci, dan yang akan bercakapnya adalah panca indera kita, kecuali mulut. Iya. Dan akan jadi saksi tadi 2, tangan, kaki. Muhasabah yang kelima, muhasabah tangan kita. Dipakai untuk apa tuh tangan, tuan-tuan? Tolong orang ke, nipu orang ke, jalim orang ke, tangan. Ya. Alangkah lebih baiknya 2 tangan yang ada nih, berilah manfaat pada orang. Karena Nabi hanya beritahu dengan kita, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah yang terbaik kepada sama. Dengan apa? Dengan panca indera yang Allah bagi pada kita. Yang keenam, muhasabah yang keenam dari muhasabah badan kita nih, muhasabah kaki kita. Iya. Kalau tuan-tuan benda-benda yang jauh, benda-benda yang susah boleh sampai. Ya, kadang-kadang tuan-tuan, anak kadang terpikir tuan-tuan. Kalau orang tengok bola tuan-tuan, tengok bola ya, pergi stadium. Ya. Kadang-kadang parking tuh, kalau jalan lah dalam 2-3 kilo tuan-tuan. Parking ke jalan ke Jelutong tuh, yang pergi ke Gatri tuh.
Ya, sampai ke office apa, sampai kilang New Straight Time tuh. Kasih itu. Itu kalau jalan tuh rasa-rasa 3-4 kilo. Gagah lagi, anak beranak lagi. Dan bawa bendera lagi, gerung-gerang. Kadang-kadang terpikir ini apa kerja nih tuan-tuan. Iya. Tapi itulah namanya hobi. Itulah namanya kesukaan. Tak boleh buat apa. Macam orang main golf lah. Golf lah. Bola kecil tuan-tuan di tempat pang, pum, pum, dicari mana pula aku ni. Dah jumpa kutip lah bawa balik. Ditolak lagi kan mengong tuan-tuan. Telajak mundur lagi, terlebih majukan lagi. Nak tengok dunia itulah dia tuan-tuan. Minta maaf. Bukan perli bagi tahu je. Nah tengok dunia itulah dunia. Iya. Kenapa? Islam memandang dunia ini ada 5 pandangan. Wah, nomor sudah banyak tuan-tuan. Nanti habislah nombor tuan-tuan. Lahwun, la'ibun, zinatun, tafakhurun. 5 konsep. Kena ingat. Allah ciptakan dunia ini mata'ul ghurur karena ada 5 konsep: lahwun, la'ibun, zinatun, tafakhurun. Itulah dunia. Berapa ramai orang yang kena dunia. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah tidak ciptakan dunia dalam kehidupan kita hanya kecuali benda yang akan menipu, memujuk, merayu kita. Tuh gambarannya. Kena ingat tuan-tuan. Betul kata pepatah Arab, ad-dunya jifatun wa talibuha kilabun. Dunia adalah bangkai busuk. Orang-orang yang kejar dunia adalah binatang-binatang, anjing-anjing buas. Dalam dunia orang takkan pernah ada cukup tuan-tuan. Iya. Kenapa? Ad-dunya kama'il bahar. Pepatah Arab mengatakan dunia ibarat air di lautan. Makin diminum makin haus, makin diminum makin, itu sifatnya dunia. Iya. Tetapi biarlah dunia yang ada 5 sifat, batasi dunia dengan 6 akhlak yang baik. 6 lagi tuan-tuan. Apa 6 sikap kita pada dunia? Yang pertama, syukur. Kalau tuan-tuan berhadapan dengan dunia, anak ajar diri sendiri, dan tuan-tuan yang duduk malam ini, hadapi dunia dengan 6 sikap. Yang pertama, syukur. Syukur ada. Tuh. Bentuknya syukur ada 3. Tak saya sebut. Itu sambung saja yang nomor 2 tuan-tuan. Nanti tuan-tuan pening kepala itu pun. Yang kedua, ya, qanaah. Kalau tuan-tuan berhadapan dengan dunia, qanaah. Berpada dengan apa yang ada. Syukur sudah ada. Berpada dengan apa yang ada. 2. Tuh. Yang ketiga, zuhud. Zuhud itu maknanya memiliki tapi tidak rasa mempunyai, atau mempunyai tapi tak rasa memiliki. Boleh faham teman-teman? Zuhud ini memiliki tapi tak rasa mempunyai, atau mempunyai tapi tak rasa memiliki. Itu namanya zuhud. Tuh. Maksudnya apa? Kita memiliki hanya pada pandangan mata. Jangan memiliki dunia sampai masuk ke hati. Tuh namanya zuhud. Tuan-tuan milik hanya di mata. Hada min fadli rabbi. Tak ada apa, semua karunia Allah. Tuh maknanya zuhud. Tuan-tuan, kasut itu untuk dipakai di kaki. Jangan pakai kasut sampai masuk ke dalam hati. Kalau tuan-tuan beli kasut sampai ke hati, di ketika ada orang puji, tinggi hati. Tuh. Ketika kasutnya hilang, sakit hati. Akhirnya mati. Kenapa? Sebab kasutnya masuk sampai ke hati. Padahal kasut hanya dipakai di kaki.
Itu namanya zuhud. Apabila tuan-tuan memiliki dunia, batasi dunia dengan sikap namanya zuhud. Yang ketiga. Yang keempat. Ya. Sikap manusia terhadap dunia yang keempat, wara. Wara. Berhati-hati. Jaga-jaga. Selektif. Waspada. Wara. Orang Malaysia kata alim. Sebenarnya bukan mana waro itu alim. Memang orang yang waro biasanya alim, tapi orang alim belum tentu waro. Kadang-kadang alim menyapu lagi kuat. Tuh, mana dia alim tapi tak waro. Tuan-tuan tak alim tapi jaga waro meskipun tuan-tuan tak alim. Jadi waro ni maknanya berhati-hati, jaga-jaga, selektif. Selektif pada benda apa? Pada 5 benda. Yang pertama, benda yang haram. Yang kedua, benda yang makruh. Yang ketiga, benda yang syubhat. Yang keempat, benda yang lara. Dan yang kelima, benda yang membazir. Tuh namanya wara. Hati-hati, itu benda haram, jangan. Jaga-jaga, itu benda ni syubhat, tinggalkan. Kurang-kurangkanlah itu benda tu makruh, kurangkan. Elakkanlah itu benda tu lara, tuh. Itu membazir, tinggalkan. Itu namanya wara. Orang yang muhasabah pada perut tadi. Itu yang keempat. Yang kelima. Yang kelima, tawadu. Dalam harta ni tuan-tuan, kena ada namanya tawadu. Takut-takut dibeli lebih, kan sikapnya jadi lebih. Iya, tuh. Tawadu. Dalam harta kena ada sikap merendah diri dengan kelebihan harta yang ada. Iya, sebab biasanya punca kesombongan manusia. Iya. Sombong manusia ni ada 10 sebab. Satunya adalah karena harta bendanya. Iya. Biasanya, tak semuanya, biasanya. Sombong, satu faktornya karena kekayaannya. Iya. Baik. Itu yang yang berapa tadi? Yang kelima. Tadi ada berapa? Sikap kita terhadap harta ada berapa tadi? Ada 6 ke 7? Ada 6. Dan yang terakhir, sikap manusia terhadap harta adalah amanah. Tuan-tuan, harta yang tuan-tuan puan-puan miliki bukan 100 milik tuan-tuan puan-puan. Harta yang tuan-puan miliki ada 2,5% dan ada 10% yang kena diagihkan bersama kepada orang lain di luar hak tuan-tuan dan puan-puan. 2,5% adalah hak fakir miskin. 10% adalah hak sedekah. Disitulah berkatnya datang. Itu muhasabah yang berapa tadi? Yang kelima. Yang berapa tadi? Yang keenam. Dan yang terakhir. Muhasabah yang terakhir adalah muhasabah akal fikiran. Tuan-tuan, otak kita ini tak besar, tapi pengaruh otak cukup besar. Iya, kita Allah bagi otak ini berapa? Setengah kilo, tak ada tuan. Tapi otak yang ada dalam kepala kita nih, ya Allah. Itu pasal tuan-tuan, dalam badan kita ini sebenarnya ada 3 benda. Ada jasad, ada akal, ada hati. Jasad itu panca indera, ia menggerakkan. Yang mengarahkan adalah otak. Ya. Dan dimulakannya dari hati kita. So maknanya dalam Islam, hati itu adalah raja, otak adalah perdana menteri, panca indera adalah para menteri. Kalau nak digambarkan macam itulah. Ini raja, ini presiden, perdana menteri, ini pelaksana, para menteri. Ini dibuat atas arahan ini.
Ini terdetik bermula dari sini. Itulah Islam. Iya. Itu asal. Ala inna fil jasadi mudghah idza saluhat saluhal jasadu kulluh. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala wahiyal qalb. Dalam hati kita, dalam badan kita ada segumpal daging yang kecil bentuknya tetapi besar efek dan pengaruhnya. Apabila yang kecil itu baik, baiklah semua anggota badan kita. Dan apabila yang segumpal tadi rosak, rosaklah semua anggota badan kita. Ingat, yang segumpal itulah namanya hati. Tuh, muhasabah kita nih, muhasabah akal fikiran kita. Mari tuan-tuan, apabila kita berbicara tentang muhasabah, itulah gambaran yang ada dalam kehidupan kita. Mudah-mudahan ya, hari kesehari kita, kehidupan kita, ya, kita mampu untuk muhasabah diri kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muhasabah diri kita, tak perlu kita muhasabah orang lain. Nilai diri kita sebelum kita dinilai oleh orang lain. Oleh karena itu, tujuan muhasabah dalam hidup hanya 3. Last nomor yang terakhir. 3 tujuan kenapa Allah menyuruh kita untuk muhasabah. Yang pertama, ya. Yang pertama untuk mencari kelemahan diri. Yang kedua untuk menilai kekurangan diri. Dan yang ketiga untuk berusaha memperbaiki diri. 3 saja. Allah suruh kita muhasabah. Tujuan utama muhasabah dalam hidup hanya 3. Yang pertama, cari kelemahan diri. Cari lemahnya kita ini di mana. Setelah jumpa, nilai kekurangan diri. Oh, kurangnya aku nih. Yang ini. Nilai. Jangan nilai kekurangan orang, nilai kekurangan diri. Dan kalau sudah kita cari dan kita nilai, barulah kita berusaha untuk memperbaiki diri. Oke, orang tua kata, istri kata, anak-anak kata, adik-beradik kata, begini. Oke, nilainya ini. Kekurangannya ini. Oke lah, kita islahkan lepas itu. Kenapa? Berusaha untuk memperbaiki diri. 3 tujuan. Mari tuan-tuan, sama-samalah. Sekali lagi anak katakan, anak bukan ngajar, bukan. Anak bukan mengajar tuan-tuan. Kita berkongsi sama-sama. Sebab benda ini nilainya sama. Tak kira guru ke anak murid, sama level. Muhasabah adalah milik semua individu yang bernama Muslim dalam hal ini. Jadi itu sajalah perkongsian yang dapat Anda sampaikan pada pertemuan malam ini. Mudah-mudahan dari perkongsian yang Anda sampaikan dapat memberikan satu gambaran kepada kita. Dewasa kita bukan karena umur kita yang banyak, tapi dewasa kita apabila setiap hari tuan-tuan sanggup muhasabah diri dalam hidup. Itulah dewasa. Baik, jadi sebelum Anda sudahi majelis pada malam ini, mungkin ada soalan, ada pertanyaan, ada yang ditanyakan. Baik, kalau tidak ada itu sajalah, dan mari kita sudahi majelis kita pada malam ini dengan bacaan doa Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. وعلى آله وصحبه أجمعين آمين رب العالمين حمدا شاكرين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.